Ҫӗршывра тата республикӑра Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ вӑй илет. Атӑл тӑрӑхӗнче уйрӑммӑн илсен «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» акци-марафон йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн 45 ҫул каялла Давид Тухмановпа Владимир Харитонов ҫырнӑ «День Победы» юрӑ тӗрлӗ халӑх чӗлхипе янӑрать. Пысӑк шайра иртекен акци паян Чӑваш Ене Пенза облаҫӗнчен куҫать. Ҫулӑм витӗр, ҫумӑр витӗр талпӑнса сан пата эпир ҫывхарнӑ шӑвӑнса. Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ марафон Раҫҫей пӗрлӗхӗ ҫирӗп пулнине тепӗр хут кӑтартса парать. Ҫӗршыв Президенчӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппаратӗнчен пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республикӑна йыхрав килсенех Чӑваш Енри артистсем, поэтсемпе режиссерсем ӗҫе пикеннӗ. Ҫӗнтерӳ гимнне чӑвашла куҫарас яваплӑха кама шанса парасси те иккӗлентермен. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер ӑна малтанах хайланӑ пулнӑ. Кӑштах якатма кӑна тивнӗ. Официаллӑ йӗркепе ҫав юрӑ тексчӗ кирлӗ пулать уявсем вӑхӑтӗнче тесе каланӑ хыҫҫӑн эпӗ тепре пӑхса тухрӑм та ик-виҫ сӑмахне улӑштармалла пулса тухрӗ. Ҫапла Ҫӗнтерӳ кунӗ чӑваш чӗлхипеле лайӑх юрланакан, лайӑх янӑракан текст пулса тӑчӗ тесе эпӗ хӑюллӑнах каласшӑн. Юрий Сементер День Победы юрра виҫӗ ҫул каяллах куҫарса сӑвӑсен пуххине кӗртнӗ. Ӑна вӑл виҫӗ вариантпа хатӗрленӗ. Вӗсенчен куҫаруҫӑна пӗрремӗшӗ ытларах кӑмӑла кайнӑ. Эпир сӑвӑри сӑмахсене рифмӑпа мӗнле шайлаштарма пултарни пирки кӑсӑклантӑмӑр. Куҫаруҫӑн тӗллевӗ ҫав сӑмахсене чӑвашла куҫарасси мар, ҫав сӑввӑн, ҫав хайлавӑн туйӑмне, тӗп шухӑшне, сывлӑшне чӑвашла каласа парасси чӑвашла сӑмахсемпеле. Вырӑсла калан сӑмахӗсене шӑп словарьти пек ҫав сӑмахсене куҫарса тухсассӑн унта урӑхла япала пулса тухать. Культура министерствинче юрӑ сӑмахӗсене ырласан тӳрех клип ӳкерме пуҫӑннӑ. Ку ӗҫе Чӑваш патшалӑх филармонин, оперӑпа балет театрӗн юрӑҫисене, классика капеллӑна, «Живи и помни» ушкӑна, Соловушки хора явӑҫтарнӑ. Чӑвашла юрӑ сӑмахӗсене муниципалитетсенчи мӗнпур пултарулӑх ушкӑнне ярса панӑ. Ҫӗнтерӳ юрри малашне ҫӗнӗрен вӑй илессе шанаҫҫӗ ведомствӑра. Сӑввисене куҫарма та питӗ илемлӗ куҫарнӑ вӑл. Тата унсӑр пуҫсӑр вӗт-ха коллективсен, хор коллективӗсен ӑна юрланӑ чухне юрлама та ҫӑмӑлтарах пулмалла, ҫапла ведь. Ҫавӑнпа та Юрий Семенович тунӑ ӗҫе питӗ пысӑк вырӑна хурса ӑна тав сӑмахӗсем калатпӑр эпир, паллах. Видео ӳкерессипе Чӑваш кинора тӑрӑшакансем ӗҫленӗ. Кранпа тата пӗр видеокамерӑпа кӑна усӑ курнӑ. Тӗп вырӑнсем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ, Ҫар мухтавӗн тата трактор музейӗсем, трактор тӑвакансен культура керменӗ пулнӑ. Клипа икӗ эрнере хатӗрленӗ. Процентне пуҫламӑшне ӳкертӗмӗр, паллах, ку пирӗн Чӑваш Республикин чи паллӑ, калӑпӑр, вырӑнсенчен пӗри. Уна кӑтартмасӑр вӑл пулмасть пуль. Ҫавӑнпа та тата унсӑр пуҫне трактор керменӗнче ӳкернӗ. Тата питӗ интереслӗ самант пулса тухрӗ. Ҫак наци музейне кайсассӑнах, музей воинской славы вырӑсла каласан, кӗрсе кӑна пӑхрӑм пӗр пӳлӗме. Ҫав тери килӗшсе карӗ те тӳрех курӑм пырса кӗчӗ пуҫа. Ҫавӑнта пӗр нумай сценӑсене кӗртсе хӑварас терӗмӗр. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Ку вӑл республикӑра пурӑнакансен пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ пулнӑ. Шел пулин те, паттӑрсенчен ҫурри таврӑнайман. Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ акци ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Мордва Республикинче пуҫланнӑ. День Победы юрра ҫавӑн пекех Мари, Удмурт, Мӑкшӑ, Тутар, Пушкӑрт чӗлхисемпе хатӗрленӗ. Вӗсем вырӑнти теле тата радиостанцисенче янӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех интернетра курма пулать. Пирӗн республика эстафетӑна малалла Киров облаҫне парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.